Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy sobie podziwiać pociągi, bo prawdopodobnie za chwilę będzie jechał sobie ze Sławna jeden z pociągów. Tego co wiem. To za chwilę będą już zamykać przejazd, bo widziałem go w Sławnie, jak jechałem tutaj właśnie. Tutaj już stoi towarowy, będzie czekać aż przepuści tego Intercity, bo tu jest tylko jeden tor. To jest fajne miejsce. Tylko że oni jeszcze nie zamykają przejazdu, bo to im chwilę potrwa, ale chyba za kilkadziesiąt sekund już będzie zamykanie. To w sumie podziwiam. A mówiłem, że już zamykać będą. To oczywiście mój samochodzik stoi. Pychniemy. Wjeżdżamy szybko na przejazd, żeby stać tylko pod szlabanem. Dobra, musimy sobie zobaczyć. Mówiłem, że Intercity będzie pewnie jechało, no bo już ponoć jedzie. A mówiłem, że jedzie Intercity. Pociąg zasuwa. I dosłownie za 2 minuty ponoć już będzie ten towarowy przejeżdżać tędy. Dobra, by nie dostać mandatu. W sumie zaraz sobie włączymy jakąś muzykę. Dobra, jedziemy. Dobra, przystanek mamy. W ogóle ja bez świateł jeżdżę. Jestem głupi. Światła to ważne je używać. Teraz za chwilę będą na towarowy zamykać. Lub jeszcze Regio przepuszczą, nie wiem. Tak się domyślam, widzowie. Ale to jest taka fajna dróżka. Fajnie, że ona w PCD istnieje. Dzięki, pewnie będę wysiadać. Mówiłem! Co chwilę pociąg jeździ, kurde. Pychamy się. Włączmy kierunkowskaz, żeby było widać, jakby normalnie musiał jechać sobie z tędy. No, zamykają co chwilę tutaj przejazd, to nawet nie trzeba się dziwić. Dobra, zaparkujmy tutaj na chwilę, zostawimy. Dobra, wróćmy w rolniku. Będziemy tutaj nagrywać naszego towarniaka, prawdopodobnie. Teraz towarowy rusza. Już jedzie, już jedzie. Sobie popatrzymy, jak się rozpędza, jaką będzie mieć prędkość, jak już będą ostatnie wagony przejeżdżały. No niedużo, bo już dosyć szybko jedzie. Na rowerze tutaj byś nie poleciał pewnie. To on już 4 razy szybciej niż na rowerze się naciśnie. Prawdopodobnie on już 60 jedzie. Albo 50. Nie no, 60 teraz daje. 70. No 70. Patrzcie, widać jak to jest fajny widoczek. Z takiego to ja bym sobie robił się. Patrzcie na to. Już ciśnie. Leciał już szybko. Boże, co tu się dzieje? Jakiś dzwon chyba. Jeszcze napiszemy, uwaga, dzwon. Kurde. Ty, zaraz będzie kolejny jechał. Zjeżdżać szybko z tych torów, panowie. 3. pociąg już jedzie. To jest niecałe 5 minut. Jakbyście chcieli kiedyś mnie zapytać gdzieś, co mnie zainspirowało, żebym nagrywał na YouTubie, no to YouTuberzy. Mnie głównie Wojan Italią naciągnęli i chciałem nagrywać dzięki nich. A w sumie to please, pomóżcie mi wbić tu subskrypcji na tym kanale.
koksiku, bo zaraz będziemy mieć już 100. Ej, ciekawe, czy da się do pociągu iść. Wiem, że łażenie tutaj jest trochę niebezpieczne, ale dla filmiku to już się nawet poświęcę i będę tego łaził. Ciekawe, czy trafimy kod. Nie, chyba nie wiem. O kurde. Ciekawe, czy trafimy. Wpisuję byle co z mojej pamięci. No tutaj 95. Nie. Dobra, włączymy coś tam. O, trafiłem. O, kaszalotek utknął chyba. Pozdro. Nieważne. Ciekawe, czy on coś będzie... Skoro... Czy on ma czerwone światło? On ma czerwone, musi czekać. Albo coś będzie jechało na Sławno, albo coś jeszcze, jakiś towarniak ze Sławna będzie cisnąć. No dobra. Jedna z tych opcji. Ale na razie to jest... Coś długo ten pociąg tu stoi. O, zamykają. Czyli już nie ma dopuszczali. I dobra, oni są przy swoim pociągu. To będą takie jaja, że nie dostanę za to. Za taką odwagę musicie dać subika, please. Ja się odważam, ryzykuję swoim życiem. Stoję w najbardziej niebezpiecznym punkcie widokowym na pociąg. Dobra, jedzie. Dobra, chodźmy na drona, włączamy szybko. Dobra, już jest dronik. Patrzcie, co tu się w ogóle dzieje. Nie zdążyłem ruszyć autem, ale trudno. Tego podekscytowania. A w sumie popatrzmy sobie na Sączkowo z góry. No fajne. No fajnie by się w takim czymś mieszkało raczej. Ale widzowie, to na tyle z tego odcinka, więc